Политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйы цӕрджытӕй сӕм ӕххуысы фӕдыл чи бахаты, уыдонӕн. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай ӕрбахатынц сӕ цардуагон проблемӕтимӕ, фыццаджыдӕр та сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ хӕсты рӕстӕджы кӕй бахъыгдард сты ӕмӕ сын ныр цалцӕг кӕнинаг кӕй сты, уый тыххӕй. Ныр та партийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цалцӕг цӕуы Дзаттиаты уынгыл дыккӕгӕм фӕзилӕны Батикадзе Маринӕйы хӕдзары агъуыст. Маринӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уый хӕсты фӕстӕ никуы никӕмӕ бахатыд, цӕмӕй йӕм се ххуысы къух фӕдаргъ кӕной. Йӕхи тыхтӕй цалцӕг кодта агъуыст, цӕмӕй къӕвда бонты ма тӕдза. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хӕдзар агъуыст ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Партиигонд Ирыстоны Батикадзе Маринӕйы куырдиатмӕ ӕркастысты рӕстӕгыл. Ӕмӕ ныр Маринӕ у райгонд, ахӕм ӕххуыс ын кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Арджа ныффыстам, мӕнӕн нӕ хъуыддаг сарӕзтой, нӕдӕр нӕ фӕмӕстӕ мардтой, нӕдӕр нӕ фӕхынджылӕг кодтой. Афтӕ нын цӕр баластой мӕнӕ цӕ, мӕнӕ райдыдтой аразын, куыд ын уыд, афтӕ. Мӕ уӕ бон бирӕ, райгонд цӕдӕн, сӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕ къриса мӕ уӕлӕ ныккалдаид. Мӕ ерын мӕнӕ хсин кӕнын мӕ сывӕллӕттӕ, сидзӕр сывӕллӕттӕ кӕй нӕ баззайы, уынгӕ. Спасибо большое президентӕй райдаугӕйӕ, мӕнӕ мын чи ххуыс кӕны, уыдон. Мӕнӕ мӕ мӕ кусджытӕ дӕр, уыдон дӕр мӕ тынг кӕсынц. Батикадзе Маринӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, кӕй хъомыл кӕны йӕ фырты ӕртӕ ӕнахъом сидзӕры. Ацы хъуыддаджы йӕм йӕ хъус дары президенты фарсмӕ сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнара дӕр. Ӕмӕ дзы бузныг у йӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Партийы ӕххуысӕй ноджыдӕр и бинонты проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.